Хуссар Ирыстоныл фӕбӕрӕг Транскам кӕй сӕхгӕдтой, уый. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, фӕндаг у, республикӕйы Уӕрӕсеимӕ чи бӕтты, ахӕм иунӕг фӕрӕз. Информацион агентад Рес-ы хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ дуканиты тӕрхӕджытӕ дзӕвгар фӕафтиддӕр сты. Фыццаджыдӕр адӕм ӕлхӕнынц, тагъд чи фесӕфы, уыцы хойрӕгтӕ. Нӕ фаг кӕнынц ӕхсыры ӕмӕ дзидзайы продукци, карчы фыд, ӕйчытӕ. Иудзырдӕй, Уӕрӕсейӕ цы хойрӕгтӕ ласынц, уыдонӕй Хуссар Ирыстон ӕййафы цух. Уӕвгӕ зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уыцы продуктты ӕргътӕ не схызтысты. Дзулӕй та республикӕ фаг ӕфсӕст у. Хуссар Ирыстоны ӕххӕстӕй ис ссад ӕмӕ хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ. Мӕйы дӕргъы адӕм дзулладжы продукцийы кадавар нӕ тыхсдзысты. Уӕдӕ артаг дӕр республикӕйы фаг ис.